a nene Yala Senghor fo ke widuna. Waaw, yaal Fatick, yaal Niakhar, o xaaga ref Serigne Senghor. O fogole, mbato xirwa nuun to xumla nuun a paax, xeɗana nuun jam, ñaanana nuun jam. Amin waay. Ndiig ne foof le, foof le, foof le, ndiig ne. Serigne Senghor na xirwa nene Ngor ke mat te nu nga'a miniature Mbaka Kang TV sax. Genwam ndiiki leya nuun ne roog fe deɓa xa i nduufatin. Um leya nuun ne artale fe na gara, i passer angan te roog fe deɓe, bo roog fe deɓa taxa i ndet bo le 12. Yaba jeg. Kam bug koy nu ɗatanam kene commencer it na ndiig ne no bak fe xaye i ndokna boya roog fe simit ka kene reyu ka kam ndiig ne. Ka jeg wa ngenuna mene ley wa naq we ne'el o kiin waage ɓeto naq no fuɗof bo pare fo gar meke ley ndigil. Fat i mbaas xa caaxaan. Naq we taxu i ƴufaayo. Aca Serigne Senghor na leya nene. Ne i naq we na yaqa xa baxambaane xe, naq we na yaqa xa teɓanonga xe. Yaal Niakhar. Ousseynou, ko bug yaq o xewlo ndaa xana xel, parce que ke warna fel ka fel ka rek. Ale nguuran a fogananga xooxum ta fel o xewele koy in njegoodun ndaa rek oxey jege a sinigale in na leeke ke matna in mene. Ndiig ne foof le mais war ke kam bug nu defaraam ñaame ke lay am na nu taxam watala nu ndege roog fe deɓa. Aca Serigne Senghor o de yala yengele saltige fa maak fa. Kam laya nuun ne i ndetanga bo ngala ɗeetanaamo ke na ref ka no fuɗa ken kaaf ke na fi'ka comme kusax. Ay waay, laxa ɓen waay, fata laxa ɓel. O passer anga maaga ɗeetanaamo den de to kam faña ndik o fet. I ndetanga bo wene commencer a qal, ɗeetanaamo ke na ref ka fen fuɗa ken kaaf ke na xap ko ñaamna a ñaama kaaf ke ta fi nen kusax ngoor ke. Serigne Senghor o de Ngor ke. Ndiig ne kam laya nuun ne a aara ke wene njeg ka o deɓole na moƴ ka ngupo maak ole, yaam roog fe ka xap ko deɓa wiin we nqaqa. Kaga de jamo. O suteranga ka maaga ta leye ngeñ ne, kam leya nuun ne ngeñ ne moom a pare a soxaanum kaaga jeg kate. Yaba jeg waay. Refte commune de Niakhar de, kaaga moom kam teg teen o ɓoole mi saltiki Serigne. Waay ba ref commune de Bawol tamit. Ne gaynaak o te gaynaak o te gaynaak o koy oxu andoona yee ko jeg o ndeɓandong wala o jeg o ɓeef wala o jeg o ndokorof te ref oxa andoona yee ka molik wala ta gayik na koɓ ale. Ken layka nuun ta garantie a den, ɗeetanaam o rek ɗoolo faam nu cooɗin gaynaak we ta ɓisinoyo. Oxu jegna ɗoolo faam o xene rek cooxel a den da ngeɗ bo ye da ngodka ta jom dara damte den. O kaynaak godke o kenum ta rek, o kaynaak ñoxor ke fo yaal o qol dara damte den ba ta gatka oxu fi'na o ɓeef leyum de. Mais nama fi'ka ɗool ne? Ɗool ne fata xotin rek a xeƴ teemeer a xib no ndetum, a waaganga xoƴin no cegel, a xoƴin no mbalka, a wetin cegelum, dara damtiran ba ta gatka. Kaga leera Yala Senghor, kaga i mbugu de. A ñoxale ke jom andaxama kam a ñoxalem teɓanong wexe ten refu fa andoona yee xa baxambaane xe ga mata ndibra catul ke kene jom andaxam to digante feke ta ref ka ref ka ndeer xa elew axe fo xa jakarta maana xe. Kaga mama xewit ka? Digante Niakhar fo a Langem a ref ka kam ko o jakarta maana la dibna o élève. A xupa jeg xara ngetu mba refe o toog. Mi de andim ka da nqetna ndaa kam ga'a den. O fudwanga doona ne CM ga a Langem kam ko o jakarta maana la ɗeg maaga o élève ola da nqasra bata dibin catul to a garanga ba gar ka a Langem a gatka. Waay fat ngor ke ngadwin waay. Sayeno waay mban mi pina lang. Te am mem te xa baxambaane xa ɓetaq xe ndefna am mem saq no auto le baxambaane le gone Ndour a simel no simel paaxum. Foge no secteur ne in de, a mema genu de nda foge na in de. Xa baxambaane xe saq no auto le na yeele na waxe Ndour a simel no simel paaxum. O xool sime na paaxum a jega o tew nda o sime na Ndour jega fule o tew. A kon de refe no secteur ne in, ino moom i njege turen groupe le in. A mem i ngenu koy. Um leya nuun ne o jeego le simeena na doon wa kam mbine Ndoundour ne o saaxo jano lene de maatu ta ref o fut ɗeetanaam o tew xene fo xan ngeñ ne faruna no saaxo ñamaak to mbin ɓaak te ref fut nen carna le. Aca leya nuun e cungaamo 100% Mbaka Kang TV 100 fula ngel cereer. Um inooranga maaga um leya nuun e ɗeetanaam o garage fa ngas fe Niakhar fo garage a Ngid fe o tew xene inoora garage fa ngas fe Niakhar a reta garage a Ngid fe xar a wida. Leya nuun ndik xa vidéo xe mbudoox maxey gara fa nuun ba o leŋ a ɗaan. Oxu bugna muc xano moytooxa den mbok nu saqu xa Jakarta man ɓisna Niakhar def garage fe mi refum meen ka ndeta gara rek soɓa nuun. Nu nga'a nene Yala Senghor fo ke widuna, waaw, yaal Fatick, yaal Niakhar, o xaaga ref Serigne Senghor. O fogole mbato xirwa nuun to xumla nuun a paax, xeɗana nuun jam, ñaanana nuun jam. Amin waay. Ndiig ne foof le ndiig ne. Serigne Senghor na xirwa nene Ngor ke mat te nu nga'a miniature Ɓaka Kang TV sax. Genwam ndiiki leya nuun ne roog fe deɓa xa i nduufatin, um leya nuun ne ardaba fe na gara, i passer angam te roog fe deɓe bo roog fe deɓa taxa i ndet bo le 12. Ya ba jeg. Kam bug koy nu ɗetanam ke no commencer it na ndiig ne no bak fe xaye i ndokna boya roog fe simit ka kene reyu ka kam ndiig ne ka jeg wa ngenuna mene ley wa naq we ne'el o kiin waage ɓet o naq no fuɗof bo pare fo gar meke ley ndigil fat i mbaas xa caaxaan. Naq we taxu i ƴufaayo. Aca Serigne Senghor na leya nene. Ne i naq we na yaqa xa baxambaane xe, naq we na yaqa xa teɓanonga xe. Yaal Niakhar. Ousseynou ko bug yaq o xeelo ndaa xana xel parce que ke warna fel ka fel ka rek ale nguurana fogananga xooxum ta fel o xeele koy in njegoodun naa ren oxey jege a sinigale in na leeke ke matna in mene. Ndiig ne foof le mais ngor ke kam bug nu ɗefanam ñaame ke lay am na nu taxam watala nu ndege roog fe deɓa. Aca Serigne Senghor o de yala yengele saltige fa maak fa. Kam laya nuun ne i ndetanga bo ngala ɗeetanaamo ke na ref ka no fuɗaken kaaf ke na fi'ka comme kusax. Ay waay laxa ɓen waay fata laxa ɓel. O passer anga maaga ɗeetanaamo den de to kam baña ndiko fet i ndetanga bo wiin we commencer a qal ɗeetanaamo ke na ref ka fen fuɗaken kaaf ke na xap ko ñaamna a ñaama kaaf ke ta fi nen kusax ngor ke. Serigne Senghor o de Ngor ke. Ndiig ne kam laya nuun ne a aara ke wene njeg ka o deɓole na moƴ ka ngupo maak ole yaam roog fe ka xap ko deɓa wiin we nqaqa. Kaga de jamo. O sutaranga ka maaga ta leye ngeñ ne kam leya nuun ne ngeñ ne moom a pare a soxanum kaaga jeg kate. Ya ba jeg waay. Ref te commune de Niakhar de kaaga moom kam teg teen o ɓoole mi saltiki Serigne Waay ba ref commune de Bawol tamit. Nu ne gaynaak we te gaynaak we te gaynaak we koy oxu andoona yee ko jeg o ndeɓandong wala o jeg o ɓeef wala o jeg o ndokorof te ref oxa andoona yee ka molik wala ta gayik na koɓale. Ken lay ka nuun ta garanti a den ɗeetanaamo rek ɗoolo faam nu cooɗin gaynaak we ta ɓisinoyo oxu jegna ɗoolo faam o xano rek cooxel a den da boya da ngod ka ta jom dara dam ke den o kaynaak god ke o kenum ta rek o kaynaak ñoxor ke fo yaal o qol dara dam ke den ba ta gat ka oxu fi'an na o ɓeef leyum de. Mais nama fi ka ɗool ne. Ɗool ne fata xotin rek a xeƴ teemeer a xib no ndetum a waaganga xoƴin no cegel a xoƴin no mbalka a wetin cegelum dara dam ke den ba ta gat ka. Kaga leera Yala Senghor kaga i mbugu de. A ñoxale ke jom andaxama kam a ñoxalem teɓanong xe ten refu ka andoona yee xa baxambaane xe ga mata ndibra catul ke kene jom andaxam te digante feke te ref ka ref ka nder xa elew xe fo xa Jakarta mana xe. Kaga mama xewit ka. Digante Niakhar fo a Langem a ref ka kam ko o Jakarta mana la dubna o elef. A xupa jeg xara ngatu mba refe o toog. Mi de andim ka da ɗetna ndaa kam ga'a den o fudwanga doga ne CM ga a Langem kam ko o Jakarta mana la ɗeg maaga o elew ola da ngasra bata dibin catul to a garanga ba gar ka a Langem a gat ka. Waay fat ngor ke ngadwin waay. Sayeno waay mban mi pina lang. Te am même te xa baxambaane xa ɓetaq xe ndefna am même saq no auto le baxambaane le gene Ndour a simel oxe simel paaxum. Foge no secteur ne in de a mema genu de nda foge na in de. Xa baxambaane xe saq no auto le yele oxe Ndour a simel oxe simel paaxum o xool simena paaxum a jega o tew ndaa o simena Ndour jegafule o tew. A kon de refe no secteur ne in moom i njege turen groupe le in a mem i ngenu koy. Um leya nuun ne o jeegole simena na doon wa kam mbine Ndoundour ne o saaxo jano lene de mafu dara o fut ɗeetanaam o tew xene fo xam ngeñ ne faruna no saaxo ñama. Carnale. Aca leya nuun e cungamo 100% Ɓaak Kak TV 100 fula ngel cereer. Um inoranga maga leya nuun e ɗetanamo garage fanga Señor fo garage a Ngid fe o tewane inora garage fanga Señor reta garage a Ngid fe xana wida. Leya nuun e ndika vidéo xe mbudoox maxey gara fa nuun ba o leŋ a ɗaan. Oxu bugna muc xana moytooxa den mbok nu saqu xa Jakarta man ƴufna Ñaxar def garage fe mi refum meen ka ndeta gara rek soɓa nuun to ngor ke ga soxana nuun seytaane ande Ousseynou Bakhoum mi koy kam dam ka gon de Ousseynou Bakhoum leyanamo Ousseynou Bakhoum e. Aca Cheikh a Yengele. Kem leya kay bare mama genu ma gena xume leyanamo Ousseynou Bakhoum te fi sadax. Ousseynou Bakhoum. Leyanamo Ousseynou Bakhoum te fi sadax na carnale mbin den. Ale Ousseynou Bakhoum jege mema leyu de e mamo genu koy kam lamta rek de kon kam lamta rek de. Re kan bug ta xool Ousseynou Bakhoum jege a mem mi a mem rimem jege kam o xama kam fale xoyum leya nuun gan mbañ ta gon no kiin tane el men cungim dama na nuun jaxran a fetaga nu ko feke am Seni Bakhoum bogen re kaga mbugu leyanamo Seni Bakhoum te fi sadax Seni Bakhoum kaga ref ndigil waaw faley ka jega siifi a leera nañ de. Ñele to a kaja ke mote o tew xe andoona yee ka falak o ɓiy ƴeel kam pin sanke o sug Pape Maxu moofu de deɓa sax o jakafule a refanga 3 mois ref 4 mois. Ga'a tew xe andoona yee ten saqu opératoire ne den fi'eena affaire axe pin ka ina inoora sa gara. Karim na leyan de. Mi de ɓeka den ka mbi comme xa verre. Sa fi'el xa vitre leŋ ne peinture ɓaal nda kam ga o njaƴo ngoor na xiisa. A bafta a langem sa gara ba gara ka dasa pakane a bela ɗaka saqu. Mbi'yo ndang rek marché ne anta ke fel xaye. Karim a commencer a gefa marché ne meke refna a mem keke waag ke marché ne anta ke fel xaye. 100% Ɓaak Kak TV ngaƴino ten xel. Ousseynou ga'a to o teɓoxe kam ga Ousseynou kam bug no lera to nu nan giloox kem leya ba refeer nam rek yasam xon. Kam ga o tewoxe o xene andoona yee ka fud ba pare a gaajnel um ga o lado la war o inoora Yengele sa war o rabdinooriidel meeke da ndeta ba ndoka o yoon me tali le me a Banjale refna da leye fata suptel meeke bo o roka na Banjale o ndiko tuñ me ndaxar vert ne maaga ngeekunoyo a ngir sin qiris ɗik ka mbogeerna qiris ɗik ke mbogeerna encore kam bug to leya bata leer ndimle amoon o tew xe. O tew oxe waage inoor no saax jan a gara wag ro ɓiyum ba pare ba um naqe ya um naqe da mbug no nguuɗoyo da lula Ndeye Dike fe pour ta jangin. Ay waay Ndeye Dike fa bona di. Kam laya nuun e jege no gon no kiin oxu ta ne'el meke a anda. Ngara i njusnan ba ta leer. O xeene ka o faka bo roog a feet. Mbi'oonang rek sokoy ke. Kaaga passer anga kam laya nuun e. Aca leya nuun e meke na mem Niakhar de. Kaaga passer anga kam laya nuun e ndiig ne in ren anta ɓuuɓoyo. Waaw Ousseynou fa Assane fa. Ndaa foof le meta falakit ka kam ga tuufe ke andoona yee ten refu a arda ke kam ga da saxatinaayo. Yaam foof fo mayu le. Kam ga kaaf ke ƴasel ba pare aara ke saxa kaaf ke a saxaayo. Bo kaaf ke ƴaseena a teɓ a ɗak ake na tegka teen me Ousseynou to ye andoona yee owey nga'a ngelem ne na inoora a Mbandiok o goor oxe jeguuna a gen saax in ba pare sa xotna ngelem ne a Mbandiok a garanga wida saax ɓeta ɗak ke. Kam laya nuun e o koor oxe ndoku njelem a rokwa. Mbaɗane no poudre. Ya ta refna meen yaaga i mbuman parce que i ñaayim ngaan i ñaayim kon o fuuti. O koor oxe mbomeero o koor oxe won we ndaa no galankor a gen ka boya ta xonna. Be. Soɗe no ngeñ. Be o kooro na rek bo ndoki ñeret ne o kooro reta teen o ɓeege te dalina ndi kam bugo ɗeeta maam ko o ɓeege ten ene tarta fo bosu tarta bo i daawa a teɓa ɗaka fana wo fe deɓ ka i wod nin bo ba jegat kam saate fe. O kooroxe jom andiram a avion ngale na inoora Dakar, yaam saate fe inoorogu a reta Dakar, sa inoortata Dakar sa gara kam saate fe, a bugo suuf xa teɓandongaxe. O avion ngale o ɗeetangaan o ndogo oxa andoona yee ka yaxgo yaxgelonga, o ga'anga lef ke ta fi'na no fo pulaane. A we ngen na meen a mbuqa de, a nana we a A mbuqa leera de. Bay, bay. Talfa leera. Bay, o ñaanogonge rek kam bugo leyong kon ka i fañ ta simangol to i mbola simangol gon. Saltigi ma asi yo'noxa de, ngoor ke. Mi kam bugo leyong simangol ne dane ena wala ñoom gol ne dane nene ena sax gon le podongole mam leyamo ten. Adama Ndiaye jina xa yo'noxa ngoor ke. Cheikh o Jalanga yo'noxa ngoor ke. Cheikh o Jalanga yo'noxa de. Cheikh o Jalanga le. Tiɓane bo xam leyong simangol ne ten fede ko Ndiaye ten o xooy ma Ousseynou leyne a jega xa ando ena diba fo xital mene nu ndefna ndax ga ano ɗegayno o sax legi o leni a dibane. Aca saltigi fa maak fa xaaga ref. Ndax ke taxna xama ten refu ye ɗeetanam o tewo fa ando naye ka inoora no pin ka nuun a rokiida pin keke na Ousseynou in to bo ñaƴa ka yaga ñaga neno xa ando. Marché fe ka suptel, marché fe xoy sooɓ ne kam pin ke in. O tewo xa ando naye bota ñaƴa ka yaga ñaneno xa ando naye ka goyu. Mais marché fe. To kam ga in ten xoxotum o kooro xe leya ndoki njalam ne mi de ten gaam tugub to a ndoki njalam ne a rokwanga ndoki njalam ne ba waluna ka ɗup to kamina vampire ku refna ka sutan ndoki njalam ten. O kooroxe ba wolna ndoki ngelem ne ka suptuwa ba pare sa coɗiɗo ɓiyo ndew nge ten ando naye a rima astafurlah hitam ja o tiyo mool feeti ay koy o xoyole fel. Aca yaal fe bina leya kene ka mem. Wene mi a fop goro nda mi ke moƴa xama jaare o tew ponkole xe refna o tew kilifa fe o tew xa ando naye ka jeg yar ka jeg tertare o tew ponkol fe. Ba may na ba may, billahi wallahi wal kitabi, mene terta o jaxa ɓisata wiin we a para den kam ga a den de ndikoyo a karale boftanga pin ke nuun safa fe mene genu a xototoxe pin ke in a sur dara fa a xot maaga dik we. Bay. So a boftanga maaga dik we, a xotanga dik we sa fi neke, a xota tali le a retanga bo Fatick a fi neke, oxana xota jaxaw. Leya nuun ne meme oxe commencer na gefa. Ndi yoɗong rek o ga karera de a ngarala xeta mbotenum ga o njaƴ o ngoor a pratique wa fo o tew xa ando naye o jego a rima ɓasilum bo waga te rim. Kam bugo leyam koy chauffeur fe kam bug i fod no chauffeur fe refna pin ke in bay. Ousseynou na leya nene ngoor ke. Sota leer. Les deux jumeaux de Ga a chauffeur fe refna pin ke nuun kam leye nuun e digante faguna fo fagun faak fereno xu fonna ma ten na jaxa. Bay. A passer anga apprenti le den xuta warna apprenti le pin ka in ten na xuta mais kaga passer anga ɗetanamo xa tudale na boftana qudale dara fe sa gara sagida kam saate a garanga ba yoru. Jaajëf. Ousseynou a tudale ik sama wida ik sama Ne wida. tudale ɗika wida. Bay ko fo um ley bo pare kam leya nuun ne aca a goor anda xeye ando naye ka jega kon bo na yenga rek ay bay kam bugo ɗeete aca a goor anda xeye ren nama ne'e wala nama simeyo to a dudale ando naye a dudale rek kam leya ne a dudale ten biru ten kam saate fe. A tudale fede fak na tening fe faaf na soom njolor yaga maxey kam saate fe kam bug leeru de fede fak njolor soom yaga maxey kam saate fe yen da nang na mbiw kam ɗiid bo sutoox me refuma gan bug leeru ye anta leer nañ mbiyo nang rek. Jajak o xene bayo yaal jajak te nu nga a nene yoon fo gangoru a yoon fa sika mbaya ke a yoon fo we mbare na sip oho yaal téléphone ke we wene axa a yoon fo wene njaɓanan téléphone ale ba jajak koy wagano daaw téléphone o xoyangan rek a koor xene a njaɓa ndeysaan aca kaga refo yaal jajak ka leya to ka dama gon ngoor ke ngaƴyo na ten xel jege ten. Xa caaxaan de ngoor ke. A Sika Mbaya ka wa njooxa cumu kaane ka waro sipel tige ka jegata Sika Mbay. Aca me topanana nuun 100% Mbaka Kang TV. Eya Mbadiok. Baba in fexey ke Mbadiok leyo ten Baba in xa ladaxe na ndabdinoorel mene comme politique. Xa ladaxe na ndabdinoorel mene comme politique. O sus fap ma jamel o fadanga o leyanama maire Yande ta waaso ɓiyo ngeñ kiinoxe ta ñoota. Fata waaso ɓiyo ngeñ kiinoxe ta ñoota. A buganga rabid fata naq no ax ma rabid. Fakanaam a Pambakel Dioudiouf ndax roog ndax roog ndax roog Sene Dioudiouf ndax roog. Aca kaga caci kam yo koy ndeysaan. Ale a mbaɗa nga ka naqa i leyun de.